nuestro templo y hará un pequeño recorrido por nuestra plazoleta. Invitamos a la comunidad a que se una a esta pequeña procesión homenajeando a nuestro santo patrón San Juan Macías, que en estos momentos está saliendo por la puerta del templo y está haciendo su entrada a nuestra plazoleta. ¡Fuerte las palmas para San Juan Macías! Hazme el camino al amor, San Juan Macías quiero conocer al Señor. San Juan Macías quiero conocer al Señor. Hazme el camino hacia Dios, San Juan Macías te seguiré. Hazme el camino hacia Dios, San Juan Macías te seguiré. Hazme el camino hacia Dios, San Juan Macías te seguiré. Hazme el camino hacia Dios, San Juan Macías te seguiré. Un emigrante llamado Juan Macías dio a los hombres lo que más necesitan, el sincero amor de Dios. Como Juan Macías da felicidad si te llenas del amor de Dios. Como Juan Macías da felicidad si te llenas del amor de Dios. Como Juan Macías da felicidad si te llenas del amor de Dios. Como Juan Macías da felicidad. Un emigrante llamado Juan Macías dio a los pobres lo que más necesitan, el sincero amor de Dios, dándose con alegría, el sincero amor de Dios, dándose con alegría, con un nuevo corazón como el de Juan, trabajamos por el bien de los demás. Reinará entre los hombres la verdad, la justicia y el amor. Reinará entre los hombres la verdad, la justicia y el amor. Con las palmas. Si te llenas del amor de Dios, como Juan Macías da felicidad. Si te llenas del amor de Dios, como Juan Macías da felicidad. Fue fiel con el Señor, le cantamos y seguimos su misión. Le diré comprometido con los pobres y exiliados. Le diré Me imagino si estuviésemos el equipo. Todo mi amor de corazón, pequeño Juan, entregará todo mi amor de corazón. Oye, José, un gran Señor.
la fogata que nos va a brindar calor y que va a traer el fuego que ilumina, el fuego que calienta y el fuego que da vida. Invitamos a la comunidad a que se congregue a los alrededores de la fogata, pero por favor les pedimos tener cuidado con los niños. Tener cuidado con los niños, que no se acerquen mucho, porque la llama que puede hacer esta fogata puede ser muy alta y el calor que puede emanar puede ser muy fuerte. Tener en cuenta que el viento también sopla y puede llevar el aire caliente hacia las cercanías de las personas que están alrededor. Y se va encendiendo la fogata, se va encendiendo la fogata en honor a nuestro santo patrón San Juan Macías, preparada en esta oportunidad por la Hermandad del Señor de los Milagros, quien ha tenido la gentileza de confeccionar esta fogata y que hoy en este momento nos está dando el fuego de Dios y el calor en esta noche un poco fría, pero con la presencia de Juan Macías en nuestros corazones y en nuestra parroquia nos va a llenar de calor. Tienes el corazón más dulce que he visto. I wanna give you my life, mi Jesucristo. Se enciende el fuego que alegra nuestras vidas, se enciende el fuego que alegra nuestros corazones y que nos llena de calor. En homenaje a nuestro santo patrón San Juan Macías. Todas mis penas, yo quiero que tomes el día de mi vida para que lo lleves por otra avenida. Yo quiero endosarte mis problemas, las deudas te ahogan, que llegan y llegan. Yo quiero que endulces esta tristeza. Muy bien, y con este fuego encendido damos por iniciada nuestra celebración en homenaje a nuestro santo patrón San Juan Macías, y lo hacemos de una forma muy particular. Comenzamos, señores. Claro, está, ¿no?